Ме чайта, миян кадӧ унаӧн велӧдӧны суйӧр сайса кывъяс. Ӧтияслы сійӧ колӧ, медым ёртасьны кодкӧдкӧ да гижасьны, шуам. Мӧдъяслы сійӧ колӧ, медым лыддьыны суйӧр сайса гижысьяслысь либӧ туялысьяслысь небӧгъяс. Кыдзи велӧдны суйӧр сайса кыв, кутшӧм эмӧсь гусяторъяс, талун сы йылысь ми сёрнитам Римма Павловна Поповакӧд. Буретш сійӧ велӧдӧ Питирим Сорокин нима Сыктывкарса университетын финн кыв. Hyvää päivää, Римма Павловна. Буретш тадзи финнъяс паныдалӧны ӧта-мӧднӧс. Hyvää päivää. И дзик тадз, да? И мый жӧ талун ми кутам дасьтыны? Но сёрнитам кӧ талун финн кыв йылысь да финн кыв велӧдӧм йылысь, сідзкӧ ми, наверно, талун тіянкӧд видлам вӧчны финн кутшӧмкӧ сёянтор. И ме кӧсъя шуны, мый финнъяс оз ёна тшӧкыда пуны шыдъяс. И шыд финнъяслӧн тайӧ татшӧм праздничнӧй сёян. И талун ми тіянкӧд вӧчам, финн ногӧн кӧ kalakeitto либӧ lohikeitto, тайӧ гӧрд чери, сьӧмгаысь, сливкиысь вӧчӧм шыд. Найӧс вӧчӧны тайӧс кутшӧмкӧ праздникъяс дырйи, либӧ жӧ тайӧ, шуам, локтӧны кӧ кодкӧ на дорӧ гӧсьтъяс. Вот тайӧ кадъясас найӧ вермӧны вӧчны татшӧм шыд. Видлам тайӧс ӧні ми тіянкӧд вӧчны тшӧтш. Так, мый кутанныд вӧчны ті и мый меным? Но тайӧ шыдас оз ков уна ёна кутшӧмкӧ уна тор, миянлы ковмас картупель. Картупельсӧ колӧ, да, сійӧс колӧ весавны да вундавны. Колӧ миянлы чери. Но кӧнкӧ, шуам, чериыс ковмас, но, 400 грамм гӧгӧр чери, гӧрд чери, и сливки миянлы колӧ. Ну и тшӧтш специяяс. Ну, заводитам. Заводитам. Но если кӧ ті босьтанныд и кутанныд весавны картупель, да, то ме, наверно, сідзкӧ чери, да, босьта. Черисӧ медводз, дерт, колӧ, унджыкыс колӧ миянлы филе черисьыс. И ми сійӧс ӧні тіянкӧд чиститам, весалам тшӧтш. Босьтам. Кӧсъя юавны, Римма Павловна, а висьталӧй, пожалуйста, финн сёян ёна сійӧ торъялӧ, шуам, миян коми сёянысь? Но, дерт, финнъяслӧн эм аслыспӧлӧс традиционнӧй сёян, но эм и татшӧм сёян, коді матын коми сёян дорӧ. Но вот, шуам, дерт, финнъяс, ті тӧданныд, олӧны саридз дорын, и налӧн зэв уна ты сэні, и чери сёян налӧн зэв уна. И чери найӧ сёйӧны быдпӧлӧсӧс. Пуӧмӧс, пражитӧмӧс, тшынӧдӧмӧс, и гӧрд, и косьтӧмӧс, и гӧрд чери, и еджыд чери, и вот чери сёян, чериысь налӧн зэв уна разнӧй пӧлӧс сёян, кодӧс позьӧ видлыны и ресторанын, и гӧсьти кытчӧкӧ локтанныд, зэв аслыспӧлӧс вот чери сёян найӧ радейтӧны. Нӧшта чери кындзи, ті шуинныд, мый налӧн эм кутшӧмкӧ сёян миян ляз сяма, да? Да, финнъяссӧ шуӧны, финн мусӧ тшӧкыда шуӧны страна mämmi. Эм сэтшӧм налӧн сёян, mämmi шусьӧ финскӧйӧн. Сійӧ миян коми ляз сяма сёян, но сӧмын коми ляз миян вӧчӧны льӧмйысь, а налӧн сійӧ рудзӧг пызьысь, сьӧд пызь и солӧд. Но и тшӧтш сэтчӧ содтӧны нӧшта чӧд, косьтӧм чӧд. И вот тайӧ сёянсӧ найӧ зэв ёна тоже радейтӧны, тайӧ налӧн традиционнӧй национальнӧй сёян, йӧлӧн сёйӧны найӧ сійӧс, зэв аслыспӧлӧс, зэв чӧскыд сёян. Нӧшта вот кутшӧм аслыспӧлӧс, наверно, мый ме тӧдмалі, да, кор вӧлі Финляндияын, кутшӧм аслыспӧлӧс сёян налӧн эм, тайӧ kalakukko. Kalakukko тайӧ черинянь, но бара жӧ аслыспӧлӧс черинянь, абу дзик комияс кодь черинянь. Значит, сійӧ вӧчӧны яйӧн. Пӧжалӧны яйсӧ и черисӧ. Да, ӧтик. Чери и яй ӧти чериняньын. И тайӧ сэтшӧм мылькъя черинянь, абу веськыд, даже кыдзи ми велалімӧ, да, а мылькъя черинянь. Пуктӧны сэтчӧ чери, пуктӧны кутшӧмкӧ госа яй. Ну, тайӧ вермас лоны, шуам, порсьяй. Порсьяй либӧ жӧ мӧсъяй. Вот, и сійӧ ӧтлаын гудралӧны, сорлалӧны, и вот вӧчӧны сьӧд пызь вылын. Сьӧд мыльк. Мыльк, сьӧд пызь вылын мыльк. Мыльк, да. И вӧчӧны оз быдлаын, тайӧ, кстати, калакуккосӧ вӧчӧны оз быдлаын. Сійӧ вӧчӧны сӧмын Асыввыв Финляндияын. Сэтшӧм традиционнӧй Асыввыв Финляндияын сёянтор. Нӧшта, мый финнъяс радейтӧны сёйны. Но кыдзи нин ме шуи, мый чери сёян, но и кӧр яй. Кӧр яй найӧ тоже зэв ёна радейтӧны, сы вӧсна мый Лапландияын, Войвыв Финляндияын видзӧны кӧръяс. И кӧр яйысь найӧ тшӧтш вӧчӧны быдпӧлӧс сёян. И сійӧс позьӧ аддзыны и лавкаясысь, вузалӧны лавкаясын, и позьӧ аддзыны, позьӧ и ресторанъясын сёйны. Тайӧ сёяныс тоже налӧн зэв тшӧкыда паныдасьӧ. А мый ті видлінныд эськӧ вот кӧр яйысь, кутшӧмкӧ сёян сэтшӧм, гашкӧ? Но кӧр яйысь ме ёнджыкасӧ, гашкӧ, ме налысь салями сэтшӧм видлі, колбасъяс вӧчӧны найӧс. Вот. И пражитӧм кӧр яй зэв чӧскыда тоже вӧчӧны. Тайӧс, татшӧм торъяссӧ видлі Финляндияын вӧлігӧн. А нӧшта, гашкӧ, вот ті шуинныд, а Финляндияын унаысь вӧлінныд? Но унаысь, унаысь вӧлі, ог куж шуны кымынысь, но унаысь вӧлі. Тайӧ кыв практика вылын, да? И кыв практика вылын вӧлі, и ёртъяс дорӧ ветлімӧ гӧститны семьяӧн. Унаысь вӧлі. А найӧ тіянӧс мыйӧн чӧспӧдісны? Мыйкӧ найӧ вот, найӧ татчӧс кухня дасьтӧны или сэтчӧс кухня нин тшӧтш велалісны да дасьтӧны? Но вердісны, дерт, бара жӧ чериӧн, гӧрд чериӧн, и вот тайӧ шыдсӧ пувлісны, тайӧ зэв окотапырысь ми сёйлім тайӧс шыд. И быдсяма салатъяс вӧчӧны, кокньыджык салатъяс градвыв пуктасысь. Шуам, ми сэні, вот мыйӧн налӧн ещӧ торъялӧ, если кӧ, шуам, яйысь кутшӧмкӧ сёян вӧчӧны, то яй дорас век пуктӧны варенье чӧскыдӧс. Тайӧ вермас лоны либӧ жӧ пув, либӧ жӧ, шуам, чӧд, да, но ёнджыкасӧ пув. И ми ӧні сэтшӧма велалім сійӧс сёйны, и ми гортын ӧні яй, юмов артмӧ, юмов тор сёйӧны яй. Сійӧ буквально, шуам, ӧти пань кымын пуктас, но оз ёна уна, но сійӧ вот кутшӧмкӧ ассьыс кӧр сетӧ, да, юмов яй пӧлӧс, сэтшӧм артмӧ, да? Чӧскыд кӧр, да. Да. Мый эськӧ тіянӧс чуймӧдіс, кор ті ветлінныд Финляндияӧ? Кор ме медводдзаысь вӧлі Финляндияын, но медводдзаысь ме Финляндияын вӧлі 96-ӧд воын. 95-ӧдын весигтӧ ме вӧлі медводдзаысь гожся курсъяс вылын, а 96-ӧд воын ме вӧлі сэні стажировка вылын во чӧж. И медводз, кор ме локті Финляндияӧ, вот 95-ӧд воын, мый менӧ чуймӧдіс, тайӧ сӧстӧмлун. Финляндияын быдлаын каръяс, мича, сӧстӧм каръяс, улич вылын ставыс сӧстӧм, нюмъялысь йӧз. Некытӧн ёг, да, абу, некытӧн абу ёг. Вот медводдза татшӧм вӧлі мӧвпыс, и весигтӧ, шуам, паркъясын и вӧрын зэв сӧстӧм. Ставыс уберитӧма, и вот тайӧ невна чуймӧдыштіс, да, миян, кор ме медводдзаысь локті. И тыяс сэтшӧм мича, сӧстӧм тыяс, васӧ позьӧ кран улысь юны повтӧг. И вот татшӧм торъясыс, дерт, невна чуймӧдісны сійӧ каднас. Водзӧ, но культура серти, шуам, мый вермис, мый чуймӧдіс. Но финнъяс, дерт, найӧ абу татшӧм восьса йӧз, кыдзи, шуам, рочьяс, комияс, найӧ, налӧн эм асланыс, шуам, личное пространство, рочӧн кӧ невна рочыштам. И вот татшӧм эмоцияяссӧ найӧ озджык петкӧдлыны, кыдзи ми, шуам, да, ӧта-мӧд водзын, да. Кутыштӧны асьнысӧ, да? Да, ёна кутӧны асьнысӧ, и та серти, и весигтӧ сёрниас тайӧ, вот финн сёрнисӧ кӧ, кор ті кывзанныд и кыланныд, ті онӧ гӧгӧрво, чуймӧ сійӧ, юалӧ, радлӧ, налӧн зэв татшӧм веськыд. Зэв сьӧкыд гӧгӧрвоны, да? Сьӧкыд гӧгӧрвоны, да. Сійӧ уна во нин кыв велӧдӧм бӧрын да накӧд сёрнитӧм бӧрын нин гӧгӧрвоанныд сэсся, да? Но сійӧ дзик медводдзаысь сійӧ гӧгӧрвоана лоӧ, мый татшӧм ногӧн вот найӧ невна кутыштӧны асьнысӧ, оз ёна эмоцияяс ассьыныс петкӧдлыны. Вот тайӧ тоже вӧлі, гашкӧ, невна миянлы чуймӧданаӧн. Но тайӧ абу лёктор, тайӧ налӧн культура, и та дорӧ ӧдйӧ позьӧ велавны. Мӧд, Но и кӧнкӧ оз и некор виччыны. Ёна йӧз водз вылын артмӧ. Но, гашкӧ, и виччӧны, но ме эг кывлы. Но сы вӧсна мый асьсӧ кутӧны. Кутӧны асьсӧ, да. Зэв ёна асьнысӧ кутӧны. Но вот культура боксянь, шуам, да, дерт, финнъяс зэв ёна кутӧны ассьыныс культура, и налӧн эмӧсь асланыс традицияяс, и гажъяс асланыс эмӧсь. И вот мый менӧ бара жӧ медводдза, кор ме локті Финляндияӧ и тӧдмалі, кутшӧм налӧн эмӧсь традиционнӧй, шуам, сэтшӧм мероприятиеяс, мый менӧ чуймӧдіс медводз, тайӧ, мый найӧ йӧктӧны и велӧдӧны йӧктыны челядьӧс весигтӧ школаын танго. Быдлаын танго йӧктӧны. Но велӧдӧны, по крайней мере, и танго тайӧ кыдзи налӧн, ну, традиционнӧй, национальнӧй йӧктӧм. Да, сідзи кӧ шусьӧ, финскӧй танго, да, финскӧй танго. Ме чайті, мый только Аргентинаын тангосӧ йӧктӧны, вӧлӧмкӧ оз, вӧлӧмкӧ Финляндияын тшӧтш. Тэ финнъяс вроде эмоция серти, найӧ невна кутыштӧны, да, кутыштӧны, но танго. Танго йӧктӧны, да. Быттьӧкӧ оз лӧсяв, да, сійӧ налӧн рулы, а гашкӧ, збыль вылас кӧсйӧны неуна асьнысӧ, шуам сідзи, петкӧдлыны сэтшӧм ногӧн. Но мыйлакӧ вот татшӧм налӧн тайӧ традицияыс эм, и найӧ окотапырысь сійӧ йӧктӧны, и вермас лоны, мый збыль вот ассьыныс пытшкӧса эмоцияясӧ найӧ петкӧдлӧны тайӧ татшӧм ногӧн, татшӧм йӧктӧмъясӧн. Чери миян ӧні дась. Сідзкӧ, ӧні дозъяс ми кисьтам ва, литр кымын ва, и пуктам сійӧ пуны. А ӧні ми вермам, наверно, вӧчны тіянкӧд мӧд. Картупель огӧ на вундалӧй? Позьӧ картупель вундавны, картупель колӧ вундавны. И лук. И лук. И лук. Картупель и лук вундалам. Картупельсӧ колӧ гурыся тшӧтш вундавны. Ковмас бӧрдны. Но ӧти картупель миянлы тырмас, ӧти лук миянлы тырмас. Вот. Сідзкӧ, водзӧ сёрнитам. Римма Павловна, гӧгӧрвои, мый тіянлы Финляндияын кажитчис унатор, да? И ті, кор ті мӧвпыштінныд, мый кӧсъянныд велӧдны финн кыв? Но финн кыв ме заводиті велӧдны, кор ме вӧлі аспиранткаӧн на тані, Сыктывкарса университетын. Ме локті. Да. Позьӧ весигтӧ гырысьджыка. Позьӧ гырысьджыка. Да, позьӧ гырысьджыка. Кор ме вои Сыктывкарса университетӧ аспирантураӧ, сійӧ каднас как раз заводитчис, восьтісны выль факультет. Тайӧ гырысь. Финно-угорскӧй, тайӧ гырысь. Да, посньыджыка. Вот татшӧма. И тайӧ финно-угорскӧй факультет вылас заводитісны велӧдны финн кыв. И корлісны велӧдысьясӧс Финляндияысь. Миян тані вӧлі ставныслы, наверно, тӧдса Паула Кокконен. И Паула Кокконен сійӧ татшӧм морт, мый сійӧ, сыкӧд зэв гажа, зэв интереснӧ, и сійӧ миянӧс ставнымӧс велӧдіс финн кывйӧ, и лоис сэтшӧм позянлун миянлы ветлыны и гожся курсъяс вылӧ Финляндияӧ, и тайӧ вӧлі медводдза менам тӧдмасьӧм Финляндиякӧд. Вот тайӧ кадсяняс и вӧлі лоис мӧвп, мый колӧ ёнджыка, бурджыка тӧдны. Но и ӧти-кӧ, сы вӧсна мый кор тэ туялан кутшӧмкӧ финн-угор кывъяс, быть колӧ тӧдны, тайӧ уджын колӧ, колӧ тӧдны, шуам, и мукӧд финн-угор кывъяс. И вот та бӧрын артмис сідзи, мый менӧ мӧдӧдісны велӧдчыны Финляндия во кежлӧ стажировка вылӧ, кывъя стажировка вылӧ. Ну и сэні нин пыдісяньджык ме верми велӧдны финн кыв. Именно кор тэ Финляндияын, кор тэ языковӧй средаын, сійӧ сетӧ позянлун кокниджыка велӧдны и ӧдйӧджык велавны кывъя. Кутшӧмкӧ гусяторъясӧн юксисӧ тіянкӧд велӧдысь, кор ті заводитінныд велӧдны финн кыв? Вот кыдзи эськӧ велӧдны, медым ӧдйӧджык пель сайӧ сюркнявны тайӧ кывъяссӧ, и мед найӧ эз нин сэсся вунны, и колана кадӧ, шуам, ті верминныд нин вочавидзны, да, мортлы? Но медводз, наверное, мортыслы колӧ кӧсйӧм. Вот зэв ыджыд кӧсйӧм, мый тэныд тайӧ колӧ. Кӧсйӧмыс кӧ эм, то и велӧднысӧ зэв кокни. Но дерт, быдпӧлӧс ногӧн позьӧ велӧдны, методикаясыс уна, да, коми, финн кыв велӧдӧм методика, и не сӧмын финн, вообще иностраннӧй кыв велӧдан методика, суйӧр сайса кывъяс велӧдан методикаяс. Но тані ӧти-кӧ, зільлун, дерт, колӧ. Колӧ велӧдны. Колӧ велӧдны, колӧ век сійӧс, кывъяссӧ тӧд вылын кутны, видлыны сёрнитны, не повны сёрнитны. Но ӧнія кадӧ, шуам, тайӧ кокньыдджык, ӧні зэв уна позянлун велӧдны кывъясӧс, интернетысь позьӧ аддзыны и быдсяма урокъяс, и видеоурокъяс, и аудио, и текстъяс лыддьыны, и вуджӧдны, и сёрнитны. Татшӧм позянлун зэв уна. Мед эськӧ колана ногӧн кывъяссӧ висьтавны. Сьылан кывъяс велӧдны, кывбуръяс велӧдны. Тайӧ ставыс сетӧ ыджыд позянлун велӧдны кывъяс. А тіян ӧдйӧн артмис велӧдны финн кыв? Но, шуам, медым сёрнитны, гӧгӧрвоны мукӧд йӧзӧс, но вот во велӧдчӧм, Финляндияын ӧти во велӧдчӧм, сійӧ лоис меным тырмымӧн, медым ме верми гӧгӧрвоны, сёрнитны, медым ёртасьны, кокниа гӧгӧрвоны йӧзсӧ и аслыныдлы висьтавны, мый ті кӧсъян. Да, тадзи вӧлі. А талунъя студент, а вот кор ті заводитінныд велӧдны, студентъяслы мый ті вӧзйинныд, мед эськӧ найӧ тшӧтш, гашкӧ, кутшӧмкӧ медводдза кыв, кыв велӧдӧм водзвылын, мед найӧ босьтчисны велӧдны и мед налӧн артмис? Но, дерт, ме век налы шуа, мый мыйӧн унджык ті тӧданныд кывъяс, сійӧн ті, но, вежӧраджык йӧз, и сійӧн тіянӧс кутасны пыдди пуктыны и ёнджыка, ыджыдджыка, бурджыка, и сійӧ сетӧ позянлун, сійӧ восьтӧ тіянлы уна ӧдзӧс. Уна ӧдзӧс. Ті верманныд ёртасьны уна йӧзкӧд, и мир тіян водзын воссьӧ. Та вӧсна и, гашкӧ, уджын, сы вӧсна мый и уджын тайӧ колӧ, дерт, филологлы нин торйӧн, шуам, коми филологлы тайӧ колана. Тайӧ колӧ тӧдны, и финн-угор кывъяс колӧ налы тӧдны. Та вӧсна ме думайта, мый финн кыв велӧдӧм тайӧ сетӧ уна позянлун налы. Коми студентъяслы тайӧ кокньыдджык сы вӧсна, мый найӧ гӧгӧрвоӧны, мый грамматическӧй системаыс пӧшти ӧткодь. Да, и кокньыдджык пырӧдчыны кывъяс. Да, сӧмын коді тӧдӧ коми кыв, сылы кокньыдджык. Сылы кокньыдджык велӧдны финн кыв. Сӧмын колӧ кывъяс велӧдны, сӧмын колӧ кыввор велӧдны. А грамматическӧй система пӧшти ӧткодь. Но эмӧсь, дерт, торъялӧм, эм торъялӧмлуныс. Но тайӧ абу сэтшӧм кутшӧмкӧ ыджыд, и сійӧ позьӧ велавны. Да. Ӧдйӧ. Ме буретш кор ачым на велӧдчи университетын, ме помнита, мый меным сідзи збыль и кажитчис, мый финн кыв да коми кыв зэв матынӧсь, сы вӧсна меным вӧлі кокньыдджык вуджӧдны, шуам, коми вылӧ, а оз роч вылӧ. Оз роч вылӧ. Да. Коми пыр, сы вӧсна мый коми вылӧ вуджӧднысӧ кокньыдджык. Кокньыдджык. И комиӧн гӧгӧрвоӧднысӧ кокньыдджык финн грамматика роч кыв дорысь. Дорысь, да. Ми босьтім пань кымын пызь, и ӧні ми сійӧс сливкиӧн невна гудралам. Гудралам. Но медводз вот ме сувтӧдышта. Сувтӧдышта, да, медым эз вӧвны татшӧм гӧрӧдъяс там, да, и сэсся ми сэтчӧ кисьтам сливки унджык. Сливки кӧнкӧ колӧ 400 гӧгӧр грамм. Сійӧ этшаджык кор пуктан, сэки да, сэк кокньыдджык, да, кокньыдджык тайӧ, медым эз вӧвны тайӧ гӧрӧдъясыс сэні. А сэсся нин кор гудрасяс, а сэсся кор гудрасяс, ми сэтчӧ содтам дзоньнас, да, сливкисӧ. Гудралӧмӧн. Так, позьӧ лысӧ пуктыны. И ӧні ми пуктам. Сӧмын лысӧ. Сӧмын пока лысӧ пуктам. 5 минут кымын ми пуктам. И та бӧрын ми сійӧс кыскам и лэдзам, пуктам ваас картупель и лук. Лук. Да. А сэсся сӧмын бӧрас нин, медбӧрас? А бӧрас нин ми пуктам чери и сливки. Ті велӧданныд коми студентъясӧс и роч студентъясӧс? Да. Миян институт гуманитарных наук. И тані ми велӧдам филологъясӧс, роч и коми филологъяс, и эм сэтшӧм специальность, кыдзи международные отношения. И вот коми филологъяслы и международные отношенияын велӧдчысь студентъяслы ми велӧдам финн кыв. А кодлы кокньыдджыка сюркнясьӧ вот кывйыс? Тӧданныд, и, но ме ог вермы шуны, мый ӧтияс сьӧкыдджыка, мӧдъяс кокньыдджыка, Быд группаын эм найӧс, кодъяс зіля, да, велӧдӧны, и кодъяс, шуам, озджык зіля велӧдны. Но вот международнӧй отношенияын студентъяс, кодъяс велӧдчӧны, найӧ велӧдӧны некымын иностраннӧй кыв. И та вӧсна налы кокниджык гӧгӧрвоны, шуам, мӧд кыв велӧдан, да, методикасӧ, туйсӧ. А ті абу кӧ гусятор, кымын кыв тӧданныд? Вот финн, коми, роч? Но абу ёна уна: финн, коми, роч, перым коми. Кор ме велӧдчи Финляндияын, велӧдлі нӧшта саам кыв, но саам кыв, ог вермы шуны, мый ме сійӧс ёна бура тӧда, но некымын, шуам, выражение верма висьтавны, ӧнія эськӧ кӧ тӧд вылӧ уськӧдны. Вот, неуна кӧнкӧ удмурт кыв, но сы вӧсна мый тайӧ тоже колӧ и ёртасям уджын, да. Ну вот, татшӧм ногӧн. Миян эз на пу. Татысь ми тайӧс черисӧ ӧні перъям татчӧ. Сэтчӧ ӧні пуктам. И сэтчӧ ӧні ми пуктам картупель и лук. Картупель и лук. И позьӧ солыштны и пуктыны татчӧ переч. Так, переч. Гӧгрӧс переч. Так, луксӧ ми пуктам. А уна переч ковмас? Но некымын. Да, некымын, вит кымын, шуам, витыс тырмас. Да, вит кымын. Сідзкӧ татчӧ тшӧтш пуктам. Ми вермам сійӧ сэтчӧ пуктыны. А лавровый лист пуктам? Лавровый листсӧ сёрӧнджык. Кор нин миян, да, кор нин миян пӧшти лоас дась, да. Сэк ми пуктам лавровый лист. И пуктам водзӧ лук татчӧ. Но миян ӧні заводитіс пусьыны ва, и сэні картупель пуӧ миян лукӧн. Ми вермам сэтчӧ пуктыны неуна сов. Сов. Да. Тайӧ оз и дыр пу, сэсся пуктам нин. 10 минут колӧ пуны. 10 минут. Да, 10 минут кымын ми пуам, медым картупельыс вӧлі небыд. А нӧшта ми вӧчам салат. Салат. Тайӧ кутшӧм тайӧ салат? Но ме верма шуны, мый тайӧ тувсовъя салат. И татшӧм салатъяссӧ ме тшӧкыда сёйлі Финляндияын. Ну, ме думайта, мый разнӧй йӧз вермасны разнӧй ногӧн сійӧс шуны весигтӧ, да, но и шуам тувсовъя салат. Огуреч ми вундалам, джынвыйӧ ми сійӧс вундыштам и гырыся. Дерт, ми сійӧс ставсӧ кутам гырыся вундавны, перечсӧ тшӧтш колӧ гырысь татшӧм кусӧкъяс вылӧ вундавны. Но огуречсӧ позьӧ нӧшта, шуам, вилкиӧн вот тадзи вӧчны татшӧм визьяс. Визьяс. А сійӧ? Сійӧ мичаджык лоӧ, кор вундалан, сэсся сійӧ мича лоӧ татшӧм. И вот гырысьджык татшӧм торъяс вылӧ ми вундалам огуречьяс. А кӧсъявны, а финнъяс дыр колӧ велӧдны кыв, медым гӧгӧрвоны шмонитӧм? Ну, морт кӧ тӧдӧ кутшӧмкӧ сёрнитны, гӧгӧрвоӧ кӧ, шуам, татшӧм прӧст сёрни, то шмонитӧмсӧ позьӧ нин гӧгӧрвоны финнъяслысь. Но финнъяс радейтӧны шмонитны, колӧ шуны, мый налӧн эм татшӧм шмонитан торъяс, и зэв уна. А кутшӧм эськӧ, гашкӧ, разнӧй темаяс вылӧ найӧ вермӧны сёрнитны. Налӧн эмӧсь политическӧйӧсь, то есть найӧ сідзжӧ, кыдзи, шуам, ми тані вермам Россияын, шмонитӧны политикъяс вылын, шмонитӧны шведъяс вылын, шмонитӧны, шуам, семейнӧй вот олӧм сьӧрті эмӧсь шмоньяс, эм блондинкаяс йылысь зэв уна анекдот налӧн. Кыдзи миян Россияын, да, кыдзи Россияын. То есть вот татшӧм шмонитӧмъяс налӧн зэв уна, зэв аслыспӧлӧсӧсь, и найӧс позьӧ гӧгӧрвоны зэв кокниа. А гашкӧ, кутшӧмкӧ казьтыштан кӧть ӧтик, кутшӧмкӧ шмонитӧм, мый вот, кодӧс тіянлы висьтавлісны коркӧ, гашкӧ? Но ме и лыддьывлі, и висьтавлісны, найӧ радейтӧны висьтавны шмонь, налӧн вӧлі президент Урхо Кекконен. И сійӧ вӧлі зэв дыр президентӧн, кыдзи Брежнев миян Советскӧй Союзын. И вот Урхо Кекконен йылысь налӧн зэв уна эм анекдот. И вот эм татшӧм анекдот. Урхо Кекконен да Леонид Ильич Брежнев пукалӧны саунаын. А сійӧ каднас ёртасьлісны, Советскӧй Союз и Финляндия ёртасисны. Пукалӧны саунаын, и Леонид Ильич шуӧ: «Урхо ёрт, гашкӧ, мый ми тэкӧд юкам? Гашкӧ, ми ӧтлаӧдам ассьыным муяснымӧс, вӧчам ӧти ыджыдӧс?» Урхо Кекконен мӧвпыштіс, шуӧ: Дерт, мӧвпыд тэнад зэв интереснӧй, зэв колана, гашкӧ, но ме, наверно, вывті нин пӧрысь та ыджда странанас веськӧдлана. Сійӧ буретш эз. Да, сійӧ Леонид Ильич думайтіс, мый сылы сетас. Сылы сетасны, да, мусӧ. Да. Вот. А если кӧ шуам семейнӧй олӧм серти, вот эм татшӧм тоже шмонь, гозъя скӧрмисны мӧда-мӧд вылас, оз сёрнитны, а верӧсыслы колӧ водз асывнас садьмыны, чеччыны удж вылӧ. Вот. И сійӧ гижӧ гӧтырыслы, а гӧтырыс век сійӧ садьмӧдӧ. Сійӧ гижӧ гӧтырыслы записка. Садьмӧд менӧ аски 6 часын. Аски асывнас садьмӧ 9 часын, и видзӧдӧ записка. Чеччы нин, 6 час. Татшӧм ногӧн. Татшӧм ногӧн. Гӧгӧрвоны позьӧ сідзкӧ. Позьӧ, конечно, сэтшӧм жӧ шмоньяс, кыдзи, шуам, миян тані Россияын, и позьӧ зэв ёна кокньыда гӧгӧрвоны финнъясӧс. Значит, помидорсӧ позьӧ сӧмын тадзи джынпиӧ. Тайӧ салат сэтшӧм зэв миян збыльысь уна рӧма и сэтшӧм светофор кодь. Да. Да. Турун виж, виж, гӧрд, став рӧмыс. Тувсов рӧмыс ставыс миян тані паныдасьӧ. Мый оз тырмы миян тӧлын. Да. Мый кӧсйысьӧ зэв ёна. Зэв ёна. Торъялӧны найӧ вот студентъяс, талунъя студентъяс да сійӧ студентъяс, кор ті на заводитінныд велӧдны? И мыйӧн? Но ті тӧданныд, вот тайӧ тема вылас тшӧкыда сёрнитӧны йӧзыс, да? Ті, наверно, кор бать-мамкӧд сёрнитанныд, найӧ тшӧтш шуӧны: вот, ме тіян кадӧ вӧліма татшӧмӧсь, да, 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 эм сэтшӧмыс. Да, а ті ӧні онӧ кӧсйӧй, онӧ кужӧй, но тӧданныд, ме ог кӧсйы шуны, мый студентъяс, кыдзи студентъяс мыйӧнкӧ вежсьӧны. Эмӧсь авъяджыкъяс, зільджыкъяс, кодъяс окотапырысь велӧдӧны, кодъяс окотапырысь пырӧдчӧны и кывъяс, и кывйӧ, и кыв велӧдӧмӧ, и, шуам, студент олӧмӧ. А эмӧсь сэтшӧмъяс, кодъяслы тайӧ ёна оз ков, кодъяс ёна оз и кутны, и тайӧ быд кадӧ вӧлі. Но коми кыв велӧдӧм серти кӧ вот, шуам, сёрнитны, то серпасыс, дерт, невна вежсис. Ӧнія кадӧ миян дорӧ локтӧны студентъяс, кодъяс этшаджык кутісны тӧдны коми кыв, торйӧн нин, шуам, коми литература. Но тайӧ... Найӧ грамматика боксянь, но тайӧ, да, и грамматика, и, шуам, литература этша лыддьӧны. А, этша лыддьысьӧны. Да, этша лыддьысьӧны. Но тайӧ та вӧсна, мый ӧні зэв уна сиктса школаясын заводитӧны велӧдны кыв, коми кыв, кыдз государственнӧй, кыдзи абу чужан кыв. Та вӧсна сэні программа серти найӧ оз и вермыны унджыксӧ велӧдны. Найӧ кужӧны сёрнитны, но, шуам, гижны лёкджыка нин кужӧны, литература уна оз тӧдны. Но вот татшӧм торйыс миян ӧні эм. Миян суп, наверно, ӧні пусис. Черисӧ финнъяс оз дыр пуны. Буквально ми сэтчӧ сійӧс 5 минут черисӧ пуктӧм бӧрын кутамӧ пуны тайӧ шыдсӧ. Сы вӧсна водзвыв картупельсӧ пуим, да, луксӧ, да? Да. Но черилы оз ков уна кад, медым сійӧ вӧлі дась. И 5 минут бӧрын. И 5 минут бӧрын ми сэтчӧ кисьтам тайӧ миянлысь сливки. Виччысям ӧні шыд. Виччысям ӧні, кор миян пуас чери, лоас дась. Ну, позьӧ, наверно, сыр вундыны. А, сыр вундам. Да, брынза миян. И тайӧс нӧшта на колӧ, да? И оливысӧ позьӧ джын выйӧ. Джын выйӧ. Да. Кыдзи, тадзи? Да. Ті тшӧтш, кыдзи ме гӧгӧрвои, радейтанныд, бӧрйинныд чери да салат, радейтанныд салатъяс, да? Салатъяс зэв ёна радейта, сы вӧсна мый тайӧ кокни сёян. Вот. И зэв уна витамин сэні, и мый миян тӧлын оз тырмы, да? И абу татшӧм, шуам, госа сёян, да, мый аньяс радейтӧны, да. И вот ӧні ми вермам нин тіянкӧд содтыны татчӧ сливки. Тайӧ ставнас колӧ вундавны? Оз. Оз, уна кодь, да? Тырмымӧн нин, да. Тырмымӧн. И вот ӧні ми вермам нин тіянкӧд содтыны татчӧ сливки. Сливки, да. Ньӧжйӧникӧн, да? Ну, ньӧжйӧ позьӧ содтыны, да. Сійӧ кутас сукмыны, да? Сійӧ пызьӧда. Пызьӧда, сукмыштас невна, да, оз ёна, но сукмас. Еджыда гӧрда. Еджыда гӧрда, да. Татшӧм шыд. Миян комияс тшӧтш пулалӧны татшӧм. Йӧла сир, да, йӧла чери либӧ йӧла сир. Ну вот и ӧні ми тіянкӧд босьтам тайӧ укроп. Ме вундала. Да, верман. Да, тайӧс. Дзик сӧмын вот тайӧ колӧ. Сӧмын вӧсньыдик. Да, вӧсньыдик коръяссӧ. А посньыда колӧ? Посньыда, да. Гожӧм кӧрсӧ и рӧмсӧ содтам. Рӧмсӧ содтам, да. Колӧ шуны, мый финъяс тшӧтш сёйӧны ёна и капуста, и вот тайӧ град выв пуктасъяс, найӧ ёна сійӧс, найӧ сійӧн вӧдитчӧны и сёйӧны. Вот, и И сёян-юан сыысь дасьтӧны. Сёркни найӧ сёйӧны зэв. Сёркни. Да, сёркни сёйӧны зэв окотапырысь. Но пӧжӧм сёркни. Тайӧ налӧн эм. Татшӧм сёян и тоже пырӧ кыдзи традиционнӧй национальнӧй сёянъяс пиӧ. Вот. Ну и вот ӧні миян тіянкӧд заводитіс тайӧ уны. Ми сэтчӧ пуктам ӧні лавровый лист и неуна турун. Турун выліяс пуктам. И вот татшӧм миян мича. Артмис. Артмис шыд. Ӧні миянлы колӧ вӧчны соус. Татчӧ пуктам сакар. Шуам, тадзи. Некымын. Сэсся сов. Сэсся татчӧ миянлы колӧ чеснок. А, чеснок. Да. Ӧти чеснок. Ӧти чеснок. И перец на миянлы татчӧ колӧ. Пока тэ весалан чеснок, ме вундала лук. А, гашкӧ, тайӧс коліс салатӧ позис нин пуктыны? Да, ӧні ми сійӧс пуктам, а тайӧс пока ог на. А, брынза бӧрас пуктам? Брынза бӧрас пуктам, да. Кымын чеснок кульӧм? Но кык, ме думайта, мый ичӧтик татшӧм. Кык тор тырмас. Тор тырмас миянлы, да. Вот, ми вундалам лук. Луксӧ тшӧтш мича пуктам тайӧ салатӧ. Кӧсйи нӧшта юавны, Ирина Павловна. А мый медся сьӧкыдыс эськӧ студентъясӧс велӧдӧмын? Медся сьӧкыд. Ті уна во нин велӧданныд, да? Тӧдан, медся сьӧкыд, кор оз кӧсйыны велӧдны. Вот тайӧ медся сьӧкыд. Сы вӧсна мый он тӧд, кыдзи матыстчыны, медым найӧ, медым налӧн вӧлі тайӧ интерес. Вот медсясӧ вот тайӧ медся сьӧкыдыс. А медым, ну вот, ме ог вермы шуны, мый меным век кажитчис уджавны студентъяскӧд, и эз вӧвны сэтшӧм студентъяс, кодъяскӧд прямо вот вӧлі кутшӧмкӧ зэв сьӧкыд, медым найӧ кыдзкӧ сьӧктӧдісны олӧмтӧ, эз кӧсйыны велӧдны. Сэтшӧмъясыс зэв этша вӧлісны. Видимо, всё-таки университет. Векджык университетӧ нин локтӧны вежӧра йӧз, да, кодъяс кӧсйӧны тӧдны, кодъяс кӧсйӧны босьтны тӧдӧмлунъяс. И кодъяс тӧдӧны, мыйла татчӧ локтісны. Мыйла локтісны найӧ. И вот налӧн эм татшӧм зільлун велӧдны и велӧдчыны. И татшӧм кутшӧмкӧ ёна ыджыд сьӧкыдлунъяс ме ог вермы висьтавны. Так, ыджыдджык тасьті пуктім, да? Так, ӧні ми босьтам лимон. Лимонсӧ ми джынвыйӧ вот тадзи вундам. И лимоннӧй сок ми пуктам вот тайӧ соусӧ. Миян прямо колӧ сійӧс тадзи, медым сійӧ кыстырмӧдӧм лоас миянлы. Тайӧ медым шом. Шом вӧлі, да. И сэтчӧ пуктам ӧні вый, оливковӧй вый. Шомкӧр и витамин. Да. Сы вӧсна мый лимонӧн, кыдз шуласны. Лимонын зэв уна витамин С. Буретш ӧні. Да, ӧнія кадӧ тайӧ зэв колана тор. Тӧв бӧрын, тувсовъя вылӧ нин. Да. Гудралам. Думайта, мый позьӧ содтыштны. Ну и всё, тырмымӧн. Тырмымӧн, да? Да. Тайӧ ставсӧ ми пуктам. И ӧні ми сійӧс татчӧ пуктам салатӧ. Ӧні ставсӧ. Сакар и совыс миян сыліс. И ӧні ми сійӧс. А, гудралам сэтчӧдз, мед сылас. Да, конечно, медым сылас сакар и сов миян тані. И ӧні ми сійӧс вермам татчӧ кисьтыны и кисьтыны, да. И гудравны тайӧ ставсӧ. Кутшӧм уна рӧма, кутшӧм яръюгыд. Мича яръюгыд, да. Торъя нин тайӧ перечыс, да? Сетӧ да, сэтшӧм вижыс. Шондіа рӧм, да, шондіа рӧм. Тӧв бӧрын миянлы тайӧс оз тырмы. Ӧні татчӧ позьӧ пуктыны брынза. Бӧрас нин ӧтлаӧ. Ме думайта, мый вермам, вот кор ми кутам нин пуктыны тасьтіӧ, мича тасьтіӧ, сэки нин сӧмын. И сэк брынзасӧ вылас ми пуктам, да. И нӧшта ми сэтчӧ пуктам салат, и укроп тшӧтш неуна вундалам, и петрушка. Но петрушкасӧ сӧмын тайӧ коръяссӧ босьтам вот тадзи. Позьӧ найӧс неуна торйӧдны. Торйӧдны коръяссӧ. Тайӧс содтам салатӧ. Да, и тайӧс вылас ми содтам салатӧ. Тайӧ тшӧтш мед и мича вӧлі, и витаминъяс эз вошны. Витаминъяс эз вошны, да. Ну и укроп, ме чайта, мый тоже неуна позьӧ вундавны, медым вӧлі мичаджык миян и чӧскыдджык салат. Уна пӧлӧс кӧра и рӧма, да? Уна пӧлӧс кӧра и рӧма. Да, тайӧс миян. А тайӧс вундалам, да? А тайӧс вундалам укропсӧ. Ог ёна уна, думайта, мый тайӧ лоас тырмымӧн. Тырмымӧн, да. В принципе, татчӧ позьӧ пуктыны нин, наверно, и сӧмын, гашкӧ, не лямны, мед не вундалны, да, сейчас. Так. Тайӧ выліас. И нӧшта на гудрыштны. Пока ог на гудрыштӧй. Вот тайӧс ӧні позьӧ пуктыны выліас, вот тайӧ. Брынза. А, мед сійӧ оз жугав. Да, оз жугав, медым мича татшӧм кусӧкъяс вӧлісны выліас. Вот татшӧм миян артмас салат. Ну, мый-то вундалім, ставсӧ пуктам ӧні татчӧ. И ӧні позьӧ мича тасьті вылӧ тэчны и шыд, и миянлысь салат. Салат, и позьӧ сёйны нянь да сов. Ну мый, ӧні позьӧ тэчны салат, да? Да. Салатсӧ ми пуктам вот татшӧм тасьті, мича тасьті, да, сэтчӧ пуктам салат, вот татшӧм коръяс, салат коръяс, мича сійӧс миянкӧд мичмӧдам тарелкасӧ. И сэтчӧ позьӧ пуктыны вот тайӧ салатсӧ ӧні выліас. Нӧшта на турун виж. Турун виж. Рӧм лоас миян салатын. Татчӧ пуктам татшӧм салат. Тоже не знаю, как посолить. И ставыс, да? Ставсӧ на много пукті, да? Тырмас. Тадзи. Татчӧ пуктам салат. Тайӧс, наверно, тадзи. Ну и шыд. И ӧні позьӧ вот тайӧ. Видно, шыд. Да, тайӧ шыдсӧ позьӧ татчӧ пуктыны. Аттьӧ. И нӧшта. Тшӧтш. Так, ну, мый, Римма Павловна, видлам, мый миян артмис. Да, медводз, наверно, шыд видлам. Зэв аслыспӧлӧс кӧр. Да, зэв аслыспӧлӧс, сы вӧсна мый миян комияс еджыд чери ёнджыка вӧчӧны йӧлӧн. И кӧрыс дзик мӧд. Эг чайт, мый татшӧм чӧскыд вермас лоны. Но сьӧмга шыд, сьӧмга чӧскыд. И нӧшта видлам салат. Салат, да? Ну, медводз видлам. Ну, мый позьӧ шуны. Татшӧм уна рӧма турун оз вермы лоны чӧскыдтӧм, да? Чӧскыдтӧмӧн. Зэв чӧскыд. Зэв чӧскыд. Уна кӧра, уна рӧма салат. Ну мый, аттьӧ, Римма Павловна, мый волінныд миянӧ и дасьтінныд миянлы татшӧм аслыспӧлӧс, зэв чӧскыд финн шыд. Аттьӧ, мый корлінныд. Аттьӧ тіянлы. И чайта, мый тіян студентъяс нӧшта на бурджыка кутасны велӧдны, сы вӧсна мый тіян студентъяс нӧшта на бура кутасны велӧдны финн кыв, кор аддзыласны тайӧ передача, да, сы вӧсна мый вот кӧсъя ещӧ нӧшта шуны, мый Канадаса туялысьяс туялӧмаӧсь йӧзӧс, кодъяс велӧдӧны ӧти кыв и уна кыв. И шуӧмаӧсь, мый йӧз, кодъяс велӧдӧны уна кыв, найӧ дырджык оз пӧрысьмыны, найӧ дырджык кольӧны вежӧраысь. Сы вӧсна кӧсъя шуны ставӧнлы: велӧдӧй кывъяс. И став бурсӧ. Став бурсӧ.